Hughes. Mewn, tuag at y canol, tuag at Ben Wyn am arbediad gan Ratcliffe yn y gol. Pŵl yn ergydio tro hwn ac a arbediad arbennig gan Joe Smith. A mae hwnna yn arbediad da achos oedd e'n ddall iddi. Flint ar gic gryf. Y peniad gan Bradford, mae o'n o'i Jack Thorne! A'r golwr Torrance yn arbed y cynnig. Y capten Thorne a chyfle gorau'r gêm hyd yma. Kieran Edwards yn cadw'r Bailey symud ar ymyl y cwrt. Chydig o le gan Aberystwyth. At y canol! A pheniad da gan Robles. Arbediad gwell gan Dave Jones. A llaw gre i wythio'r bêl yn glir.